Da li nam možete reći koja je osnovna tema, to uvijek publiku zanima, koja je ta vaša likovna naracija i koju poruku pružaju vaše radove? Večeras sam ovde priredio izložbu koja je sastavljena iz dva dela, znači dve celine. Jedna celina je figurativnog sadržaja, tu su skulpture koje predstavljaju ljudski lik ili deo ljudskog tela na jedan neobičan način. A drugi deo to su skulpture koje asociraju na plod, oblici ploda, plodolike skulpture i crteži koji su rađeni na gvozdenim pločama koji prate taj ciklus skulptura oblika ploda. Koji su vaši utisci o likovnom konkursu 30 puta? Ja sam ove godine i prvi put i konkurisao, tako da mislim da je to vrlo značajno. Koliko se ja sećam, prijavilo se oko 250 autora, a mislim da je 156 odabrano. To je koliko se sećam i to je mnogo značajno, zato što su autori iz mislim 9 ili 10 zemalja, nisam sad siguran. Znači, to je međunarodna izložba, znači veliki broj autora, veliki broj likovnih poetika, načina izraza i tehnika. Znači, to je sveukupno nagrada koja se bira od svih autora, a tu učestvuju i slikari, grafičari, vajari i vjerojatno još neka tehnika je zastupljena. Tako da je to za mene velika čast da sam proglašen za najuspešnijeg i da sam dobio pravo da večeras ovdje realizujem moju izložbu. Izložba u Narodnom muzeju Zrenjaninu, to je vrlo značajna stavka i referenca, što bi rekli, onako na jedan način. Ja sam se potrudio da odaberem radove koji su karakteristični za moje stvaralaštvo, s obzirom da nije bilo materijalnih mogućnosti baš da se prenesu neki veći radovi. Ja sam se odabrao ove koji su manjeg formata, koji su otprilike blizu tog formata 30x30. I nadam se da su se dobro uklopili i da će biti reprezentativni za mene. Na čemu trenutno radite i koje su teme u fokusu vašeg interesa? Znate kako, ja sam umetnik koji ima nekoliko ciklusa koje uporedo realizujem. Znači, prema osjećaju, prema želji, kad me to povede, znači taj osjećaj, ja se bavim određenom vrstom skulpture. Trenutno se najviše bavim ovim gvozdenim pločama na kojima brusilicom i drugim alatima urezem linije, crtež, površinu, reljef, a onda intervenišem sa uljanim bojama da bi pojačao intenzitet tih linija i površina.